Labarik sira ho minoridade interese atu ajuda inan-aman liuhusi fa'an manu-tolun da'an iha estrada ninin. Ida-ne'e maka realidade husi labarik minoridade balun ne'ebé iha fulan sira ikus envolve atividade negósiu manu-tolun da'an. Kuarta-feira semana ne'e, Televizaun Timor Post observa labarik ki'ik sira entre tinan 9 to'o 15 fa'an manu-tolun da'an iha área lampu tráfegu besik Timor Plaza. Atividade ne'e hahú kuaze tuku 8 to'o tuku 5 loraik. Fatin ne'ebé sira uza hodi fa'an mak hamriik iha estrada no dala ruma tama ba estrada klaran, fa'an manu-tolun ba motorista sira bainhira lampu lakan mean. Maneira labarik sira fa'an manu-tolun iha estrada ninin ne'e perigu tebes ba sira-nia vida. Alin negosiante ida ho naran inisiál NGGO, idade 11, estudante EBF Aimutin, klase haat, hakarak ajuda inan-aman no buka osan ba sira-nia atividade estudu. Maske hamriik iha estrada laran sai ameasa ba sira-nia vida, la hamate labarik sira-nia esperansa atu halo negósiu. Aniceto Leto Soro, Prezidente Nasionál Kontra Traballu Infantíl, CNT, rekoñese, atualmente labarik barak mak envolve iha atividade barak. Totál labarik sira ne'ebé halo negósiu infantíl hamutuk 52.651. Nia konsidera envolvimentu labarik sira iha negósiu perigozu tebes, tanba sira tama kategoria traballu infantíl. Komisaun Nasionál Traballu Infantíl sei servisu hamutuk ho entidade hotu, liuliu servisu hamutuk ho ministériu relevantes no sosiedade sivíl, atu halo monitorizasaun ba labarik sira. Governu mós iha hanoin atu tau planu di'ak hodi minimiza envolvimentu labarik sira. Ita hotu hatene katak ita-nia labarik timoroan barak mak envolve atividade ne'ebé maka prejudika ba sira-nia saúde no edukasaun, ba sira-nia dezenvolvimentu fíziku. Rezultadu peskiza 2016 mós hatudu númeru balu ne'ebé maka iha Timor-Leste katak totál iha 52.651 labarik maka envolve iha atividades ekonómika família nian, ne'ebé konsidera perigozu. Ita konsidera perigozu, tanba ne'e ita bolu traballu infantíl. Komisaun Nasionál haree dadus ida-ne'e, la tuur nonook, servisu hamutuk ho entidade hotu-hotu, liuliu ho ministérius relevantes, tanba Komisaun Nasionál ne'e iha kompostu husi ministériu 13, no mós sosiedade sivíl sira, para atu foti medidas imediatas, ne'ebé maka konkretus, ne'ebé maka di'ak, atu bele elimina, atu bele hamoos tiha dadus ne'ebé maka ohin ita iha. Entaun, saida mak ita presiza iha, ita servisu hamutuk ho governu mós, ho SEFOPE, ho mós ho MECAE, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, atu tau prioridade ruma iha asuntus ida-ne'e. Hahú iha ne'ebá, iha 2014, wainhira estabelesimentu Komisaun Nasionál Kontra Traballu Infantíl, ami iha enkontru lubuk ida atu haree asuntus ne'e. Ami prepara ona planu asaun nasionál kontra traballu infantíl. Hodi nune'e bele iha mekanizmus ida ne'ebé maka konkretus, estabelese mekanizmus ida ne'ebé maka di'ak, atu hodi halo monitorizasaun, halo asaun ruma ba iha atividade ou ba iha eliminasaun ba labarik sira ne'ebé mak servisu iha estrada, hanesan ita-boot sira haree, labarik barak mak servisu estrada tanba razaun ekonómika, razaun família, ne'e maka ita presiza iha koordenasaun ho ministérius kompetentes ne'ebé liga ba área sira-ne'e, por ezemplu, área sosiais, área edukasaun, área saúde. Atu nune'e bele dada sai ita-nia alin sira-ne'e hosi estrada. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, movimentu transporte iha área tráfegu Timor Plaza perigu tebes ba labarik sira-nia vida, no presiza atensaun urjente husi autoridade sira. Reportajen Savina Sansa, Adriana Rissa, Televizaun Timor Post.